in a few minutes, ayun na, New Year na, tradition namin ni Pangpang. Every New Year, tumatalon kaming dalawa, di naman tumatangkad. So, eto, si Pangpang. Oh, hi Pangpang! Mamaya tatalon tayo. Oh, hello, Siyempre, okay na sa akin yan, Mama. Hi, Mama po. Uy, Papa Charming mo na siya. Yung bakat sakali lang. Ayan, guys. Taon-taon kami tumatalon ni Mama. Di naman kami tumatangkad. Sanay na. Uy, sige na, love you, Farhan. Happy New Year daw. Happy New Year, everyone. Everybody. Hi, baby. Hi, Farhan. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Hi, baby. Lapit na yung countdown. Ayan si baby. Hello, Farhan. Ano mo? Be. Oo, nag-iingay na, bibi. Wala tayong turotot eh. Ikaw na lang. Opo, love you. Happy New Year! Bakla na. Happy New Year! Opo, Happy New Year! Happy New Year, Lolo! Happy New Year! Wow! Tradition na namin yan ni Pongpong! Oh, enjoy mo muna ah! Love you! Mwah! Oh, bye-bye na! Bye-bye! Happy New Year! Happy New Year, Lola! Mama! Oh, ano yun? Nanonood si baby, oh. Tatakot ka ba? Hindi ka natatakot? Hindi ka natatakot? Basta't kasama mo si Mama? Oh, love you. Ano, kwarto ko na ikaw, ha? Love you, Nok. Ayan.